Yayi uyu ndi Sandras Juma amene ali mkulu wa chipani cha muvi wa chilungamo ndipo iyeyu akukhalira ku Pretoria mabe mbuyo mwenitu anali akupanga indoors chakwera as usual koma panopanda iyo kumana ndi munthu ena akakufunsa mafunso. Hello. Ya, ndimafuna ndikufunse ndiko mafunso mwina make akhoza kukwene kudusa 10 choyamba ndikuthokozeni poyankha phone imeneyi koma ndimafuna ati ndifunse ku mafunso awo. Munayamba chipani koma tikaona pa status yanu ndinu pa guru la number 1 amene mwaika amalayi pa mavuto. Guru number 1 vuto number 1 ndi amene mapanga defend Lazarus Makafi chakwera kuti azizuza amalayi pakali pano kuti azigona ndi njala. Zinthu zili pa west pakali pano chifukwa ndinu yesterday you was spreading my audios opanga defend Lazarus Makafi chakwera kuti azayendesa bwino ziko. So do you think unena kuti inuyo mukoza kutumikira bwino amalayi pamene mwaika kale amalayi pa mavuto? Mundiyange kaye pamene kuti ziyenda step by step. Je kuti simukumvetsetsa mukana mamva audio onse kuno bwino mukanamvetsa kuti ifeyo zona tidayika gumbuyo iwo nati promesa kuti adzasintha zinthu ndiyenda zona kuti zinthu zisizi kuyenda tete khale chete ifo ndayikira gumbuyo ngatili seni nawo mindset tiyenera kuti tidzule kuti ayi sitinapekeze izi pachifukwa icho tiyenera kutsata njira zina. So what action you make to show kuti amalawi aziwo kunena kuti you are interested now, you are shocked many zinthu zilili amalawi akuvutika and you put malawi in trouble, and what action imene mwaonesapo kuti ino tikupange interest kwa wanu we cannot work together with you and you say no TNT sinde tiyendere njira hii pamene njira ina hii simunatithandize kuti muonesa action kuti chakwera tuli pasudino. So what action you have for now? Tizamango kamba za chipani pamene mavuto mwatibweresera kale makolo athu akugona ndi njala feteza ali pa 85,000 kupita kusogolo. Passport ndi imene hii akuti 5 years 50,000 autasisa passport kwa malili boza and zinthu zambiri zimene zavuta mziko lathu la Malawi palibe chimene chikuyenda pakali pano. That is better Mutharika's government. Kwa Mutharika's government da imene mayankhula ija anthu amakuta amapita ku mademo anthu atakuta makolo athu samadalira kupempha mkuziwa mziko lathu la Malawi timadalira kulima. Ngati kulima kwa vuta amene wabweresa njala mziko ndi chakwera feteza 80,000 makolo akumuzi akwanisa kugula feteza andiso mmene mukuonera mmene likuyendera ziko pakali pano inu noka mungapange compare ndi nthawi imene ija mayankhula zokuzana zopanga clash down Mutharika. Kweli mufuna mwenye Mutharika was running the government very well. Nanga chikwa iwe weka ukoza kuona nanga pakali pano feteza tipazi ngati cha Mutharika yo samaendeza bwino ngati Mutharika samaendesa bwino ziko feteza mnthawi ya Mutharika analipa zingati? Analipa 90,000. Ndiye chifukwa chani anthu okwana 58% anakavota kuti cha Mutharika sana vote mamonitors a GBP aja anamenyedwa kulilongwe aja chifundo kachali anasova mavuto amenacha. You think we are blinded and we just watching like we watching freedom, we watching television? My point is, what is your point? Kulepera kwako ndi kwakuti that time nthawi imene mumapanga defend Malawi Party mumatenga ndalama kumene kuja kupanga kwene kusokoneza anthu kuti avotere zinthu zinali pabwino kwambiri chifukwa kwanu life mene ili pakali pano inuyo mumapasa thandizo makolo athu kumamizi kuti mwina make magulira feteza nthawi imeneyi kapena pakali pano mukwagulira feteza.
sindi kutakumvetsa kuti what is your problem chifukwa ifeyo tathandiza kuti chakwera kale pampando tiyembekeza kuti is going to change more than what Peter Mutharika was doing. So ndichani chimene chifukwa kwanu ndakhala ndikuveserapo chifukwa nthawi ina yake mumapanga ka interview mumapanga kena kake panali ena ake panali Steve Chimwaza panali ndani pamene paja manena kuti iya chakwera uyu ndi munthu woti ayendesa bwino kwambiri ziko ndiye mmene zinthu zikupangikira pakali pano nthawi imene ija mumajijirika kwambiri. I've never done interview with Steve Mwaza. Ndikuziwa kale ngati si Steve Chimwaza ndiye kuti panali okay ndakumbuka kwambiri ndakumbuka bwino kwambiri panali Muluzi mwana wa Muluzi wosati Muluzi mbali watu pere ujayi koma munali pagulu panali Muluzi ndawi ina yake umayangulaso panali pa times panali pa mibawa I don't know koma ndakumbukira ndinali nako kakilipi kamene kaja I know pakali pano kuti wakumbukira chimene ndikufuna ndikuze mbali wanga ndichakuti si bwino kutumikira Malawi Congress Party chipani chimene chinapa anthu ochuluka kwambiri chipani chimene chinasaukisisa Amalawi chifukwa ngati muziko lathu la Malawi ndale mkunena kuti mwina mwake UDF imapa anthu kapena DPP imazuza anthu chifukwa cha Malawi Congress Party. Chifukwa Malawi Congress Party kanakhala ndi good foundation. Do you think kunena kuti pakali pano zinthu zikanakhala kuti zikutivuta mpaka lero lino ziko lathu la Malawi likuchedwa lilipoa country tili pa 60 years koma why Malawi Congress Party inalamulira zaka 31 years osasintha Malawi? Munthu amene walamulira 5 years ndi wa 31 years amene walamulira zaka zambiri nda andi nthawi imene Malawi Congress Party imalamulira anthu kwa 31 years anthu amakhala mwamtendere muziko la Malawi andi anthu amamanga manyumba mu 31 years and anthu amagula magalimoto mu 31 years ndi anthu ochuluka kwambiri amene anaphedwa ndi chipani cha Malawi Congress Party kulandidwa katundu nduna 4 kuphedwa anthu amathawa 250,000 anathawa muziko lathu la Malawi and anthu akumpoto kuthamangisidwa mu 1985 and 1969 nthawi imene amapanga dedicated chiyankhulo chimafuna chikali chitumbuka anakapha atumbuka ochuluka kulumbi and in 1987 kukhazikisa quota system kukhazikisira anthu akumpoto. Malawi Congress Party mungapange compare ndi DPP inaphapo anthu angati mu ulamuliro wake pamene MSP inapha anthu 50,000. Inu nthawi imene mapanga defend Malawi Congress Party kuti zikupasa ndrama do you think kunena kuti pamene paja ndi ntchito imene munayipeza yoti muzitumikira Malawi Congress Party kuti muzipanga confuse anthu? Mulindumbo ni kuti na good money from Malawi Congress Party. Yes, mzako uja anati bwa mzako uja Charles Benlongwe unapita kuza unayankha hapo zimene amayangula Charles Benlongwe uja ndaimene munapeza na kuzambia iwo makatenga ndrama ku Malawi Congress Party unayankhako mutsate nkhani bwino not mistake mbale wanga si bwino kunena kuti amwene mukanapeza chochita pezani ntchito gwirani ntchito. You can enjoy with your money. You work hard. Not. I am a citizen of Malawi. So ina ndanena kuti sindine citizen. Ina ndanena kuti citizen I've got the right to do what I want. Oh, to vote for DPP. I'm not talking about DPP. I'm not talking about DPP. I'm talking about you are not very good man. So you cannot come to public and start lying to people. Mwatinamiza kale mwaikacha mwabweresa chakwera kuzuza Malawi. Now you coming with a first story. You say no, I will do this and this. What you will do? Pamene zimene munapa mmalimbikisa anthu kuti avotere Malawi Congress Party palibe chimene akuchita Lazarus Makavi Chakwera. So you want to get punishment and also to you. You should now support those that you want to support. No, choyamba ndale zimene mwajoina ndale zanu tikuziziwa ndi ndale zopanga defend chipanja Malawi Congress Party. We are not blind. Trust me, we are not blind. You are free to do what you want to do. You can support, you can lobby people to vote for your party or for DPP or for Peter Mutharika. It's up to you.
it depends if you can just win the support of Malawians. That's all. No, If but I'm better. ndale ngati inu mafuna kujoina ndale siti mabwera pa ngati njira imene unabweresa ija yoika Malawi pa mavuto ha and later on you need Malawi again kunena kuti akusapoteni. I'm not joining politics today. I've been in the bush 1981. So what Fighting against like, share, Malawian cameras, subscribe.